Rohingya Vision News. Aijja 7 tarík Disembor 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar sodore dórmo, biya cádi edde hándani zindigire tor torika loi samalibar kanunore goijjé dostokot. Borma Bangladec címar elakattú 53,000 manúic doijja bái neli giyé hoiyé UN or riportot. Hóboror kúlasa. Bormar mazé dórmo, biya cádi edde hándani zindigire hífazot goríballa hoi kanun uggúa banai akéri pakka goríballa Bormar presidente dostokot gorí parliamentot foóñsai diyé. Kanun ibá mozin decóitta bekkún azadir sáte dórmo fosón gorí mani zai fare fán edde nize mane de dórmottú arek dórmot faraite saf saf gorí nozor aiyé fán edde tor torika mozin ófan kanun bana giyé buli sorkari hóbori habosot leikké. Dórmo bodoilte fottí cóorot takid gorí rejistar goríballa dhái hísafe dórmor babote zimmadar hasti, imigreconor hañsarittí hasti, hókumot goróde hañsarittí hasti edde decóitta somaji hasti sairzon, talimi odikar edde miyalafuaindor babote dháiyottí hasti ókkol cámil asé de dhái uggúa banai dórmo bodolibar babote takid gorí rejistar gorá zaibou. Dórmo bodoilte sóuwan hissawala 27án corot loi kanunore toiyar gorá giyé. Corot mozin ze honó ekzon honó uggúa dórmore beizzoti goríballa moksod loi, akidar uore háni aiyé fán moksod loi, ozota estemal goríballa moksod loi mane de dórmore bodoli arek dórmot faraibar mana. Honó ekkán mojburi, thiañ foicár mojburi, uskai di, domki di, ruk dahái, bol dahái mojbur goróno mana. Zodi honó ekzon dórmo bodolto sailé mana gorón, oñsí rakón, perecan goróno mana gorí diyé. Lekin ze kanun banaiyé, ítarar dórmottú oinno dórmot faraibó de tákile ítarare kanun ibáye mana gorér, oñsí rakér ar domki dedde yián andeká gorí rakér buli kanun ibáre nosádde ítarar ek dórmor maincé tonkid goijjé. Ar kanun ibáre insani azadire bon gorédde kanun buli hoi miyalafuaindor somaje saf saf gorí inkar goijjé. Kanun ibár fúañti fúañti ek hócom, ek bibir, ek biyar rosomor kanun, Buddhist dórmor miyalafuain ókkolor hás biya cádir babote kanun, abadi borónottí oñsónot sehétor hédmot loibar kanuno banai parliamentot tuli diyé. Zodi honókkan corotor kélaf zailé 6 macottí 2 bosór ziyól ók, 50,000ottí 2 lak thiañ zoribanar ók hókum di faribóu. Toóu dua kélaf goillé yattu bera doró sezaiyó di faribóu. 2014 manúic gonó sensasor agori notija mozin ehón Bormar mazé 17 lak miyalafuain morotfuaindor mukabelattú bera bicí óiye. E kanun ibá Ma Ba Tha dháiye dawa goijjé dé zat soñi gorár kanunottí ekkán, ziyánore amolot anon Bormát asé dé insani hókor uore hórkot goróiya tonzim ókkol, muzahabi tonzim ókkol edde somaji tonzim ókkole zuror sáte inkar gorát asé. Borma Bangla címar ikkattí bot loi loi doijja bái zargói dé manúic ókkol aró bori zargói buli UN or noiya riport ekkáne icára gorí diyé. 2013 Junottí 2014 Jun fán 53,000 manúic neli giyé buli UNHCR or riportot leikké, ziín yar agor bosór loi sailé cótkara 60 zon loti manúic bori giyói. E bosóror cúrur 6 macot 20,000or uore manúic Malaysia, Thailandor címar uzu ar Indonesiar inti Australiar uzu neli giyói, ziínor zikir gelle cúkkurbare Jinibar mazé goijjé. Rastar mazé adom códor ókkolor hátot athaiya hótara zulumottí guzora gorá foredde iín hoói fari baade yó maincór zindigiré hótarat dhaledde lot faiyé buli yó UNHCR or riportot leikké. Yar age 540 zon manúic mara, buka de, fanír geza hoómonor zoriya buçor uore intekal óiye, ziínoré doriyat félai diya giyé buli riportot leikké. 2012ttí loti 1,20,000 manúic Bangalor doijjattí musáfer óiye. Adom códor ókkole ekzonor fisé 1600, 2012ttí loti 1,20,000 manúic Bangalor doijjattí musáfer óiye. Adom códor ókkole ekzonor fisé 1,600 dolarottí 2,400 dolar wosul goijjé. Bekkúne gelle 3 bosórot 250 miliyon Amerikan dolaror ham óiye. Bicí issá maincé kimot ada gorí musáfer óiye, hodún alok alok manúic ziínoré bolazuri buçot tuli diyé, bazobar bondukor nicána banai musáfer óiballa mojbur goijjé de yó asé. Gaille Septemboror mazé Arkanot rastattí dui zonoré bolazuri dóri nizai buçot tuli diyé, ítararé Malaysiar mazé UNHCR e lot faiyé. Ziíne boyan goijjé de ki ítararé rastattí dóri bondi banai Malaysiar uzu zadde buçot tuli diyé de. Buçor mazé adá fiçi hána, ek dui fiyala faní, buçor mazé adá fiçi hána, ek dui fiyala faní de, zodi cóngom zaito sailé duali loi fiçe ar lati mare buli zalim adam códor ókkolor halotottí azad óiye de iíne boyan goijjé. Dhoóñr buçottí lamai gura gura buç loi Thailandot asé de adam códor ókkolor kemot nizai íntí azad óiballa egana guccír. Dhoóñr buçottí lamai gura gura buç loi Thailandot asé de adam códor ókkolor kemot nizai íntí azad óiballa egana guccíttí kimot wosul goré buli yó ekzone UNHCR ore buzái hoiyé. Kimot foóñsite deri óile bicí mare dóre buli yó hoiyé. Indonesia foóñiccé de íntí 100 zon Rohingyare UNHCR ot rejistar goijjé. 441 zon Australiat foóñiccé, háñttan buç loi 205 zon wapes Indonesia foóñiccé. 79 zon manúic duiyán buç loi Sri Lankat wapes goijjé. Indiattí 157 zon manúic Nauru diyar mazé bon gorí aijjé. Ehón Nauru edde Papua New Guinear mazé 4600 manúic bon asé.